Entre montagnes qui touchent le ciel et mers qui brillent comme des miroirs, il existe une terre qui semble condenser toute la beauté du monde en un seul territoire. L'Italie est plus qu'un pays. C'est une symphonie de culture, de saveurs, de paysages et d'histoires qui traversent les millénaires. Chaque ville est un poème, chaque village une mémoire vivante, chaque pierre un témoin du temps. Ici, l'art ne se limite pas au musée, il respire dans les rues, sur les places, dans les champs, dans la mer. Explorer l'Italie, c'est comme feuilleter un livre écrit par des dieux et des hommes où chaque page révèle quelque chose qui transforme celui qui le lit. Aujourd'hui, nous allons traverser le cœur de l'Italie. Des eaux magiques de Venise aux montagnes des Dolomites, des collines dorées de la Toscane au bleu profond de la côte amalfitaine. Un itinéraire qui n'est pas seulement touristique, mais émotionnel, sensoriel, humain. Préparez-vous à ressentir l'Italie comme si vous y marchiez vous-même. Imaginez une ville qui n'a pas de rues ordinaires, mais des canaux, où les maisons semblent flotter et où le reflet des façades anciennes danse chaque jour sur l'eau. C'est Venise, la première étape de notre voyage. Un lieu où le temps s'écoule lentement, guidé par le doux balancement des gondoles. Arriver à Venise, c'est entrer dans un rêve liquide. Dès le débarquement, l'air sent le sel, la pierre mouillée, les histoires qui semblent sorties de livres d'aventure. Le son est unique. Le clapotis de l'eau contre les rives, l'écho des voix dans les ruelles étroites, le grincement doux des barques de bois. Chaque détail porte des siècles de mémoire. Les gondoles blissent sur les canaux comme des cygnes noirs, guidés par des gondoliers qui semblent connaître chaque courbe de la ville comme un secret de famille. Le rythme est lent, contemplatif. Le reflet des palais sur le Grand Canal se mêle aux nuages dans le ciel, créant une peinture qui change à chaque instant. Vous marchez sur de petits ponts.
certains si étroits que 2 personnes à peine peuvent y croiser. Soudain, la grandeur du pont du Rialto surgit devant vous. Solide, imposant, comme une arche qui relie non seulement des rives, mais aussi des siècles de commerce et de rencontres. Le marché alentour palpite de vie. Odeur d'épices, fruits frais, poissons tout juste pêchés. Les couleurs envahissent vos yeux et chaque voix semble ajouter une couche supplémentaire à la mélodie de la ville. La place Saint-Marc est le cœur de Venise. En y entrant, vous avez l'impression de marcher sur une scène où rois, artistes et voyageurs se sont déjà tenus. La basilique Saint-Marc brille avec ses mosaïques dorées, reflétant la lumière comme si c'était un fragment du soleil lui-même. Les colonnes, les arcades, les détails byzantins racontent des histoires de pouvoir, de foi et d'art. Là, le son des clenches du campanile se mêle au battement des ailes des pigeons qui s'envolent en nuées. Mais Venise, ce n'est pas seulement des monuments grandioses. C'est aussi des ruelles étroites où règne le silence, interrompu seulement par l'écho lointain d'une chanson flottant sur les eaux. C'est l'odeur de café fraîchement préparé qui s'échappe d'un petit café caché dans un coin. C'est le goût d'un tiramisu ou d'une glace crémeuse, savourée à l'ombre d'un pont. Quand la nuit tombe, la ville prend un autre visage. Les lumières se reflètent dans l'eau comme des étoiles liquides et l'air frais invite à une promenade lente. Des restaurants éclairés au bord des canaux servent des pâtes fraîches et des vins qui réchauffent le corps. La musique d'un violon emplit l'espace et pendant un instant, il semble que toute la ville respire à l'unisson avec vous. Et puis, dans le silence de l'aube, quand les rues sont presque vides, vous découvrez la véritable Venise. Non pas seulement un lieu, mais une sensation. Un mélange de mélancolie et de beauté, d'éternité et de fragilité. Une ville qui défie la logique, mais qui séduit précisément pour cela. Impossible, unique, surréaliste. Mais si Venise est une poésie liquide, Rome est une épopée gravée dans la pierre. Il est temps de poursuivre jusqu'à la ville éternelle.
Peu d'endroits au monde portent autant de siècles dans chaque pierre que Rome. Ici, l'ancien et le moderne coexistent côte à côte. Des temples érigés il y a 2000 ans partagent l'espace avec des cafés animés et des ruelles étroites mènent à des places qui ressemblent à des scènes d'histoires immortelles. Rome n'est pas seulement une destination touristique, c'est un voyage dans le temps, une ville qui respire l'éternité. Arriver à Rome, c'est sentir le poids de l'histoire dans l'air. Le bruit de la circulation, des voix qui résonnent en italien, des pas pressés, tout se mélange avec l'écho invisible des légions qui ont marché il y a des siècles. Il est impossible de faire un pas sans rencontrer un monument qui rappelle la grandeur de l'Empire romain. Le Colisée surgit, immense, imposant. Ses murs de pierre, marqués par le teint, portent encore la force d'une époque où des foules se rassemblaient pour assister à des spectacles de gladiateurs. En marchant sous ces arches, on peut presque entendre le rugissement de l'arène, sentir la vibration des voix et imaginer la poussière soulevée par les combats. C'est un lieu où le passé paraît si vivant qu'il semble presque toucher la peau. En poursuivant les rues, on arrive au Forum romain. Des ruines de temples et de basiliques se dressent comme de grands squelettes, rappelant qu'ici se décidaient les destins de peuples entiers. L'odeur de la terre mêlée au parfum des cyprès crée une atmosphère qui unit le sacré au quotidien. Chaque colonne brisée est un témoignage silencieux d'une civilisation qui a façonné le monde. Mais Rome, c'est aussi des fontaines et des places où la vie quotidienne bat avec intensité. À la fontaine de Trévi, le son de l'eau cristalline domine l'espace. Touristes et habitants jettent des pièces, chaque geste chargé de rêves et de promesses. Le reflet des lumières dans l'eau crée un spectacle qui n'est jamais le même. Chaque nuit, une nouvelle version de la même légende. La Piazza Navona est un autre cœur de la ville. Là, des artistes peignent, des musiciens jouent et des enfants courent parmi les sculptures baroques qui semblent danser sous la lumière dorée du crépuscule. L'odeur de la pizza cuite dans des fours en pierre se répand dans les rues, invitant à une pause pour savourer une cuisine devenue patrimoine mondial. Et puis, il y a le Vatican. Entrer sur la place Saint-Pierre, c'est sentir le poids spirituel de siècles de foi. La basilique se dresse monumentale, ses colonnes embrassant l'espace comme des bras accueillants. Le silence respectueux contraste avec le murmure de milliers de visiteurs. À l'intérieur, les fresques de Michel-Ange dans la chapelle Sixtine arrêtent le temps. Chaque couleur, chaque détail semble peint pour l'éternité. Mais Rome ne vit pas seulement de sa grandeur historique. Elle se compose aussi de petits cafés cachés dans des ruelles étroites, où l'arôme de l'expresso emplit l'air. C'est le goût d'un simple plat de pâtes servi avec soin, accompagné d'un vin rouge local. C'est le sourire d'un Romain prêt à partager une histoire ou à donner un conseil sur un coin secret de la ville. La nuit, Rome brille d'un autre éclat. Les lumières jaunes se reflètent sur les pierres anciennes, transformant chaque ruine en sculpture vivante. Les rues résonnent de musique, de pas et de conversation, comme si la ville ne dormait jamais vraiment. Et du haut de la colline du Janicule,
La vue révèle une mer de dômes et de toits, illuminés sous un ciel étoilé. Rome est plus qu'une ville. C'est un sentiment. Un lieu où chaque coin garde une révélation, où passé et présent s'entrelacent dans un récit sans fin. Une ville éternelle. Car même quand nous partons, elle continue de vivre en nous. Et si Rome montre la grandeur de l'histoire, la Toscane nous révèle la simplicité de la vie sous sa forme la plus belle. Partons à travers ces collines dorées. La Toscane n'est pas seulement un lieu, c'est un état d'esprit. Ici, le temps ralentit, le regard se perd à l'horizon et chaque détail, un champ de tournesol, un verre de vin, une pierre ancienne, se transforme en poésie. C'est l'Italie, à son rythme le plus contemplatif, où la beauté se trouve dans la simplicité. Arriver en Toscane, c'est comme ouvrir une fenêtre sur un tableau de la Renaissance. Les collines ondulent doucement, peintes de vert et d'or. Les cyprès s'alignent tels des gardiens silencieux des routes étroites, guidant les voyageurs sur des chemins qui semblent mener à un autre siècle. L'air est parfumé par les vignes et les oliveraies, et chaque respiration apporte une sensation de sérénité. Vous marchez sur des chemins de terre qui serpentent entre des vignobles sans fin. Le son est doux, le froissement des feuilles au vent, le chant lointain d'un oiseau, l'écho de vos propres pas. Soudain apparaît au sommet d'une colline un village médiéval. Des maisons de pierre dorée brillent sous le soleil, des toits de terre cuite se détachent sur le bleu profond du ciel. L'odeur du pain frais et des pâtes préparées dans les petites trattorias se mélangent au son des voix qui résonnent dans les ruelles étroites. À Florence, le joyau de la Renaissance est un autre cœur de la Toscane. La coupole de Brunelleschi domine la ville, chef-d'œuvre qui semble défier la gravité et le temps. En entrant dans la cathédrale Santa Maria del Fiore, on se sent petit face à la grandeur de l'art. Et dans les rues, les échos de Michel-Ange, Botticelli et Leonardo semblent encore habiter ateliers et places, comme si la créativité n'avait jamais quitté la ville. Mais la Toscane n'est pas faite que de villes célèbres. C'est aussi le silence des champs ouverts, où les tournesols suivent le mouvement du soleil comme une chorégraphie dorée. C'est la fraîcheur de l'ombre d'un olivier, où le vent souffle doucement et porte l'arôme de la terre tiédie. C'est la saveur charpentée d'un Chianti, dégusté dans un domaine familial où des générations entières ont consacré leur vie à cultiver la même terre.
La nuit, les collines prennent une atmosphère magique. Le coucher du soleil peint le ciel de tons roses et orangés, se reflétant sur les champs comme si la nature elle-même était peintre. Les petits villages s'illuminent de lampes jaunes, et le son des rires se mêle au tintement des verres. Assis sur une terrasse, vous goûtez un simple plat de pâtes maison et découvrez que la perfection peut résider dans les gestes les plus humbles. La Toscane est faite de contrastes délicats. Monumentale dans son art, mais intime dans sa vie quotidienne. Vaste dans ses campagnes, mais accueillante dans ses villages. Un lieu où passé et présent se rencontrent si harmonieusement qu'ils en deviennent indissociables. Au final, visiter la Toscane n'est pas qu'une expérience visuelle, c'est une immersion de sensations. La saveur, l'arôme, le contact de la pierre ancienne, la chaleur du soleil sur la peau. Une invitation à réapprendre ce que signifie vivre lentement, apprécier, contempler. La Toscane nous rappelle que la beauté n'a pas besoin de crier pour être éternelle. Elle chuchote, et celui qui se permet de l'entendre ne l'oublie jamais. Des collines dorées de la Toscane, nous descendons vers le bleu profond de la Méditerranée. Il est temps de découvrir des falaises dramatiques, des villages colorés et des routes qui semblent défier la gravité. La côte amalfitaine n'est pas seulement une destination, c'est un spectacle. Chaque virage révèle un décor si impressionnant qu'il semble créé pour le cinéma. C'est un endroit où les maisons s'équilibrent sur des falaises abruptes, comme si elles descendaient lentement pour embrasser la mer. En parcourant la route, qui serpente entre montagne et mer, les yeux se perdent dans le contraste entre le bleu profond de la Méditerranée et les couleurs vives des villages. Positano apparaît comme une mosaïque vivante. Des maisons aux tons de rose, de jaune et de blanc, dévalant en cascade jusqu'à la plage de Galets. L'air est empli de l'arôme des citrons frais, base du célèbre limoncello. À Amalfi, le cœur battant de la région, la place principale est dominée par la cathédrale Saint-André avec son escalier monumental. Gravir chaque marche, c'est ressentir le poids de l'histoire mêlé au tumulte moderne des touristes et des habitants. Les ruelles étroites cachent des boutiques de céramique artisanale et chaque coin révèle de nouveaux détails. Ravello, perché dans les montagnes, offre l'une des vues les plus sublimes du monde. Les jardins de la Villa Simbronè et de la Villa Ruffolo s'ouvrent sur le bleu infini, un balcon qui semble toucher l'horizon. Là, le silence est seulement interrompu par le chant des oiseaux et le doux murmure des vagues au loin. La mer, toujours présente, dicte le rythme de la vie. Les bateaux glissent sur les eaux cristallines, reliant îles et criques secrètes.
À chaque arrêt, l'odeur du poisson frais grillé envahit l'air et la saveur de la mer se révèle dans des plats simples et mets inoubliables. La nuit, la côte amalfitaine brille comme un collier de lumière répandu dans l'obscurité. Depuis une terrasse, avec un verre de vin blanc local, le spectacle est complet. Mer, montagne, ciel et ville, en parfaite harmonie. Si la côte amalfitaine est un poème de couleurs, la Sicile est une épopée de feu et de tradition. Nous continuons maintenant vers la plus grande île de la Méditerranée, où les volcans sculptent le paysage et où les cultures millénaires ont laissé des traces indélébiles. La Sicile n'est pas seulement une île, c'est un continent en miniature. Montagnes, mers, volcans, villes anciennes et saveurs intenses coexistent dans un territoire qui semble rassembler le monde entier en lui-même. L'Etna domine l'horizon de sa présence imposante. Le plus grand volcan actif d'Europe respire lentement, libérant de la fumée et rappelant à tous que la Terre est vivante. Marcher sur ces pentes, c'est sentir la chaleur du sol et observer des rivières de lave pétrifiées qui racontent les histoires des éruptions passées. Palerme, la capitale, est un choc de culture. Les marchés en plein air débordent de couleurs et d'arômes. Épices arabes, pâtes italiennes, fruits tropicaux. Le son des voix se mêle au bruit de casseroles, créant une symphonie chaotique et fascinante. Les églises baroques brillent d'or, tandis que les places révèlent des mosaïques byzantines et des sculptures normandes. Sur la côte, Taormine est un joyau suspendu au-dessus de la mer. Son théâtre grec encore préservé s'ouvre sur une vue où le bleu de la Méditerranée rencontre la silhouette de l'Etna. Là, le passé et le présent s'entrelacent dans une seule respiration. Mais la Sicile est aussi faite de saveurs. Un cannolo croustillant, garni de ricotta fraîche, un arancino doré farci de viande et de fromage, ou un plat de fruits de mer fraîchement pêchés. Chaque repas est une célébration, un souvenir qui se savoure avec tous les sens. Et au coucher du soleil, lorsque le soleil plonge dans la mer, la Sicile révèle son visage le plus poétique. Le ciel se peint de rouge et d'orange, et le son lointain des vagues crée la bande sonore parfaite pour clore la journée. De la chaleur du sud, nous remontons vers le nord de l'Italie. Nous quittons maintenant la mer
pour découvrir des montagnes qui ressemblent à des cathédrales de pierre, élevées par le temps et la glace, les Dolomites. Les Dolomites ne sont pas seulement des montagnes, ce sont des monuments naturels, des tours qui s'élèvent vers le ciel dans des formes si dramatiques qu'elles semblent sculptées par des dieux. À l'aube, les roches prennent des teintes roses et dorées. Le phénomène appelé Onrosadira transforme les montagnes en une peinture vivante. Les sentiers serpentent à travers des vallées vertes où reposent paisiblement des villages alpins. Des lacs cristallins reflètent les tours de pierre comme des miroirs parfaits. Le son lointain des cloches de vaches résonne, se mêlant au souffle du vent froid. À chaque tournant, le paysage change. Parfois des forêts denses, parfois des prairies fleuries, parfois des parois verticales qui défient l'imagination. En hiver, les Dolomites se transforment en un royaume de neige. Les skieurs glissent sur les pentes, tandis que des chalets illuminés accueillent les voyageurs avec des cheminées et du chocolat chaud. Le silence de la neige tombante recouvre tout d'un sentiment de paix absolue. Mais c'est en été que la vie explose. Les fleurs sauvages colorent les champs, et les longues journées invitent à des randonnées sans fin. À chaque pas, l'immensité de la nature se révèle dans sa forme la plus pure. Les Dolomites sont un temple, une cathédrale à ciel ouvert, où chaque pierre raconte l'histoire de la Terre. Depuis les hauteurs dramatiques des Dolomites, nous redescendons à la rencontre de la mer. Notre prochaine destination est une succession de villages colorés qui semblent enlacer les falaises, les 5 terrés. Les 5 terres sont un lieu qui semble sorti d'une peinture. Cinq villages suspendus aux falaises, colorés comme une palette d'artistes, tournés vers le bleu infini de la mer de Ligurie.
Monterosso, Vernazza, Corniglia, Manarola et Rio Maggiore, chacun avec sa propre âme, mais tous unis par la mer. Les ruelles étroites sont remplies de linge coloré suspendu aux fenêtres, des arômes de focaccia fraîchement cuite et du bruit des vagues frappant les rochers. À Vernazza, la petite baie accueille des bateaux qui reposent comme des jouets colorés sur l'eau cristalline. À Manarola, des maisons rouges et jaunes s'empilent sur les falaises, se reflétant dans la mer comme une aquarelle vivante. Corniglia, perchée en hauteur, demande des efforts pour y accéder, mais récompense par des vues qui semblent infinies. Les sentiers liant les villages sont un spectacle à part entière. Le chemin connu sous le nom de Sentiero Azzurro conduit les voyageurs à travers des pentes couvertes de vignobles et d'oliviers, toujours avec la Méditerranée à leur côté. L'odeur de la terre et de la mer se mêle, créant un parfum unique. La nuit, les 5 terres se transforment. Les lumières des maisons brillent comme des étoiles tombées sur les falaises, et la mer reflète cette lueur, créant un spectacle magique. C'est un endroit où la vie semble simple, mais où chaque détail recèle une beauté infinie. Des villages colorés qui surplombent la Méditerranée, nous avançons vers le cœur de l'art et du génie humain. Il est temps d'entrer dans la ville qui a donné au monde Michel-Ange, Leonardo et Botticelli. Bienvenue à Florence, le berceau de la Renaissance. Florence n'est pas seulement une ville. C'est un temple vivant de la créativité humaine, un lieu où chaque rue, chaque place, chaque pierre respire l'art. C'est ici que naquit la Renaissance et aujourd'hui encore, l'esprit de cette révolution culturelle imprègne chaque détail. En arrivant à Florence, la première vision qui domine l'horizon est l'immense coupole de la cathédrale Santa Maria del Fiore. Œuvre de Brunelleschi, elle semble défier la gravité, s'élevant en perfection au-dessus des toits de tuiles. Depuis le campanile de Giotto, la vue embrasse un paysage de toits rouges, de collines vertes et de l'Arno serpentant en silence. Marcher dans les rues, c'est traverser un musée à ciel ouvert. Sur la Piazza della Signoria, des sculptures comme le David de Michel-Ange ou sa réplique pour protéger l'original rappellent la grandeur du génie humain. À côté, le Palazzo Vecchio s'élève imposant, gardien de siècles d'histoire politique et culturelle.
Le son des musiciens de rue résonne sous les arcades, tandis que touristes et habitants se mêlent dans un va-et-vient constant. La Galerie des Offices est une plongée profonde dans l'esprit de la Renaissance. On y trouve les couleurs délicates du printemps de Botticelli, la force des traits de Léonard, l'intensité du Caravage. Chaque salle est une invitation à la contemplation, et le silence respectueux des visiteurs révèle la dimension sacrée de l'art. Mais Florence, c'est aussi des moments simples. L'odeur du pain fraîchement cuit s'échappe des boulangeries, se mêlant à l'arôme du café corsé. Dans les trattorias, des pâtes fraîches sont servies avec des sauces qui portent des siècles de tradition. Un verre de Chianti accompagne le plat, et chaque gorgée est une célébration de la terre toscane. Au bord de l'Arno, le Ponte Vecchio est un spectacle à part. Ces petites boutiques d'orfèvres et de joailliers projettent des lumières dorées sur l'eau. Au coucher du soleil, le reflet transforme le fleuve en miroir flamboyant, créant l'une des vues les plus emblématiques d'Italie. Les couples s'attardent sur le pont, tandis que des violinistes jouent des mélodies qui semblent résonner pour l'éternité. Et puis il y a des détails. Une fontaine cachée dans une ruelle, une porte ancienne couverte de fleurs, le son des cloches marquant les heures dans une tour médiévale. Chaque coin recèle une surprise, comme si la ville était complice du visiteur dans une chasse silencieuse à la beauté. La nuit, Florence respire le calme. Les rues, moins pleines, révèlent leur côté le plus intime. Les lumières jaunes illuminent les murs anciens et la brise fraîche porte l'arôme des collines voisines. C'est dans ce silence que se révèle la vraie Florence. Non seulement la ville monumentale, mais la ville vécue, respirée, sentie. Florence est plus qu'un voyage dans l'art. C'est une immersion dans le cœur humain, dans la capacité de créer une beauté qui traverse les siècles et continue à émouvoir. C'est un rappel que la véritable éternité réside dans ce qui touche l'âme. Florence est la ville qui a donné vie à l'art. Naples est la ville qui palpite avec intensité, et à ses côtés, Pompéi est le témoignage figé d'un instant tragique et éternel. Nous allons maintenant vers le sud, où le Vésuve garde des histoires de feu et de silence.
Naples est l'explosion de la vie. Une ville vibrante, chaotique et passionnée qui palpite au rythme des voix, des klaxons et des arômes irrésistibles. Mais à côté de cette énergie repose le silence éternel de Pompéi, une ville figée dans le temps par la fureur du Vésuve. Ensemble, elles révèlent deux visages d'une même Italie, celui de l'intensité présente et celui de la mémoire immuable. Arriver à Naples, c'est plonger dans un tourbillon de sons et de couleurs. Les ruelles étroites du centre historique sont toujours animées. Des cordes à linge colorées s'étendent entre les vieux immeubles, tandis que des scooters zigzaguent à toute vitesse. L'odeur de la pizza cuite dans des fours à pierre emplit l'air, mêlée à l'arôme du café fort servi dans de petites tasses sur les comptoirs. Ici, chaque coin semble raconter une histoire de famille, de marché, de tradition qui résistent au temps. Le cœur de la ville bat sur la Spacca Napoli, la longue rue qui coupe littéralement Naples en deux. Boutiques, églises, bars et artisans s'y succèdent dans une séquence sans fin. On entend les rires sonores des Napolitains, on sent le toucher rugueux des vieux murs en s'y appuyant, et on observe l'intensité du regard de ceux qui parlent avec les mains, dans des gestes semblables à des chorégraphies. La gastronomie est une expérience en soi. Croquer dans une pizza margherita à Naples, c'est goûter à l'origine de l'un des plats les plus célèbres du monde. La pâte fine et croustillante, la sauce tomate fraîche, la mozzarella crémeuse. Chaque détail est une œuvre de perfection simple. Et à côté, les plats de fruits de mer révèlent la saveur de la Méditerranée, toujours assaisonnée avec générosité et passion. Mais il suffit de lever les yeux et le Vésuve domine l'horizon. Sa présence est à la fois belle et menaçante. Le volcan qui apporta la destruction dans le passé est toujours là, silencieux, rappelant que la terre ne cesse jamais de respirer. Pompéi est le témoignage le plus frappant de cette puissance. En entrant dans les ruines, la sensation est étrange. On dirait que le temps s'est arrêté en un instant. Des rues pavées montrent encore les traces laissées par les roues des chars. Des maisons aux fresques colorées préservent des scènes d'un quotidien brusquement interrompu. Et puis apparaissent les figures humaines moulées par la cendre, des corps reposants comme des statues tragiques éternisées au moment de la catastrophe. Le silence de Pompéi contraste avec le bruit de Naples. Tandis qu'une ville vit chaque seconde intensément, l'autre nous rappelle la fragilité de chaque instant. Il est impossible de ne pas réfléchir sur la vie et la mort, sur le présent que nous avons et l'avenir qui n'est jamais garanti. Au coucher du soleil, revenir à Naples, c'est redécouvrir son énergie. Les places se remplissent de musique, les jeunes discutent avec animation, les vendeurs proposent des douceurs et des liqueurs typiques. La vie continue à un rythme effréné, presque comme si elle voulait défier le Vésuve de tenter de l'arrêter à nouveau. Naples et Pompéi ensemble sont un puissant portrait de l'Italie. Un rappel que la beauté peut se trouver autant dans le chaos de la vie que dans le silence de l'histoire. Et qu'au pied du Vésuve, tout est plus intense. Les saveurs, les sons, les amours,
et les souvenirs. Du sud vibrant de l'Italie, nous remontons vers le nord. Nous quittons maintenant la chaleur napolitaine pour retrouver la sérénité des eaux et des montagnes. Notre prochaine destination est le lac de Côme, un refuge élégant où nature et sophistication avancent main dans la main. Au nord de l'Italie, entre sommets alpins et vallées verdoyantes, il existe un lieu où la sérénité rencontre la sophistication. Le lac de Côme n'est pas seulement un paysage, c'est une expérience de calme, de luxe naturel, de beauté qui se reflète dans le regard comme un miroir liquide. En approchant, la première impression est l'immensité tranquille des eaux. Le lac s'étend comme un drap bleu profond, entouré de montagnes qui s'élèvent avec majestueux. Le reflet du ciel et des villages sur les rives crée un décor si parfait qu'il semble peint à la main. De petits bateaux glissent lentement, fendant les eaux sereines sans hâte. Les rives sont bordées de villas élégantes, avec des jardins fleuris descendant jusqu'au lac. À Bellagio, surnommée la perle du lac, de petites rues pavées mènent à des places charmantes, pleines de boutiques artisanales. L'air est frais, parfumé des fleurs qui éclosent au balcon. Le son est doux, le murmure des vagues, la clenche lointaine d'une église, le tintement des verres sur les terrasses au bord de l'eau. Chaque détail renforce la sensation que le temps a ralenti. Les villas historiques conservent la mémoire des aristocrates et des artistes qui ont trouvé ici leur inspiration. Des demeures comme la Villa Carlotta ou la Villa Balbianello révèlent des jardins géométriques, des sculptures et des terrasses ouvertes sur des vues infinies. On imagine aisément des poètes et des peinteurs assis à l'ombre d'arbres centenaires, capturant en mots et en couleurs l'essence de ce lieu. Au coucher du soleil, le lac se transforme. Le soleil disparaît derrière les montagnes, peignant le ciel de tons dorés et violets. Les eaux reflètent chaque nuance, créant une atmosphère magique. Depuis une terrasse, une coupe de vin moussant italien à la main, on a l'impression d'être au cœur d'un monde où la nature et l'élégance s'embrassent. La nuit, des lumières douces se répandent le long des rives. Les reflets dansent sur le lac et le silence prend une qualité presque sacrée.
C'est à cet instant que le lac de Côme révèle sa vraie essence, un refuge pour les sens, une promesse de paix qui reste longtemps en mémoire après le départ. De la sérénité des eaux du Nord, nous arrivons à la fin de cette traversée de l'Italie. De Venise à Rome, de la Toscane à la Sicile, des Alpes à la Méditerranée, chaque paysage a révélé non seulement sa beauté, mais aussi une partie de l'âme italienne. Et maintenant, il est temps de garder ce voyage dans le cœur. L'Italie est plus qu'un territoire sur une carte. C'est une mosaïque de souvenirs, une symphonie d'histoire, une danse entre l'ancien et l'éternel. Chaque ville, chaque village, chaque champ a révélé que la beauté ici n'est pas l'exception, c'est la règle. Des eaux de Venise au silence de Pompéi, des collines dorées de la Toscane au feu de l'Etna, des sommets des Dolomites au bleu profond du lac de Côme. Chaque pas a été une invitation à regarder le monde avec plus d'attention, plus de calme, plus d'émerveillement. L'Italie nous rappelle que le temps peut se contempler dans les pierres anciennes, se savourer dans une assiette de pâtes, se sentir dans le vent qui souffle sur les vignes, et que le véritable voyage n'est pas seulement de traverser des paysages, mais de les laisser nous traverser. Il reste encore beaucoup à découvrir, mais ce que nous avons déjà vécu dans ce parcours prouve une vérité simple et puissante. L'Italie ne se visite pas seulement avec les yeux, elle se ressent avec tous les sens. Et une fois vécue, elle demeure pour toujours comme un souvenir éternel.